Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Thailand le Cambodia kiboi chungchang hi ihet soh kei diu ahin, mi tampin news dung ho a jong chu ina mu ta diu katahsan in, hichea Cambodia le Thailand kiboina chungchang hi neocha ahilchetna hin bol u hitin, Thailand hi itobang mi ham ahilouleh Cambodia ipi mi ham, ipi bola tu chunga hi, hiche Thailand le Cambodia chunga hi kiboina uma, hitia video social media a hung kilhadoh ho jong chu ina mu soh kei diu ahin, mipi ipi bola genthei tah a um u ham ti ho jong hi ihet theina diuvin neocha ahilchetna hin sei u hitin, hiche Thailand le Cambodia kikah a jong hi gam ong ho um ahin, hiche ho kichuna a hi boi u ahin, achomlam thei pen a gasei dinga chu gam atamjo pi kiboina ho hi ivetna hile, gam kichu jeh a, hitia chu gam khat le gam khat kikah a hi boina um ji ahi ti pa hi abailam thei pen a igasei thei u hintin, tuni 24 July 2025 a jong hiche tobang thu ho hi hilchetna ana bol kit u hitin, amasapen a hi gave leu chun Thailand le Cambodia kiboina chungchang a hi mi tampin border dalha a, hitia chu ahung jamdoh uve ti ho jong hi mu ahin, Cambodia ho hin tua hi bomb len tahtah ho mangcha Thailand gamsunga nasatah a ahin kaplut jeh uva hi, news dangdang ho akibang poi, akhenkhat hin mi 10 athi e ti loi aumin, akhenkhat a chu mi 12 lang athi tai ti ho jong hi mu ahin, hichea athi bou kisei ahin, akitongkha hi Thailand sepai ho jong kitongkha, civil mi ho jong hitia chu phabep pi hi akitongkha ahi ti ho jong hi mu ahin, gam teni kikah a masanga pat a ana kiboi u ahin, mi khenkhat chun iga gel diu ahilouleh tuchung ahung kiboi ihet nauva hi Cambodia le Thailand hi tuchung akiboi hi amasapen ahi iti maithei u ahin, ahinla hiche hi amasapen ahipoi. Kum 100 masang langpi a jong hi Cambodia le Thailand hi nasatah a hitia chu ana kidou jing u ahi ti ho jong hi mu ahin, ajeh chu gam border ho hi hoitah a ana kaitoh lou jeh uva hi tua hi gam ong ho hi kichu uva, aban aban a hi kinahna hi neocha cha hi ana um jing ahin, jou jongle hin sei u hitin, hichea jong hi gave leu hen amahon jong aseinauva hi ahile mi 10 athi ti ahin, hiche hi The Times of India ahin, hijeh a chu alhangpi a iga het thei diuva atamjo pin asei ho ihin sei u ahin, aban le hichea hi Thailand le Cambodia kiboina a hi Cambodia hon nasatah a bomb akap jeh uva hi tua hi Thailand sepai ho jong hin F-16 ho jong hi deployed abol tauve ti chu alengdoh ding sa a hi gottoh san akoi gam tauve ti ho jong hi mu ahin, mi khenkhat in Pakistan ho bouvin F-16 anei ham ahilouleh India in bomb neilou amahon iti ana nei thei u ham ti ho jong hi question tampi um maithei ahin, hiche ho jong chu hin seinau hitin, tuletua akiboina chungchang uva hi Thailand in asei ahile Cambodia te hin bomb len tahtah ho mangcha nasatah a strike ahin bol uvin, military base ho hi nasatah a target abol uve. Hijeh a chu Thailand in kilethuh ahi ti a jong hi asei uvin, Thailand hon, Cambodia hon asei kit na ahile Thailand ho hin F-16 ho mangcha a bomb ahin khih jeh uva chu tua hi Cambodia in jong kivenna dinga hiche tobang bomb ho hi kimang ahi ti a hi UN a hi khat in, alamkai khat in, gamkai, Thailand lamkai khat in achom beh asei. Cambodia lang kidoh teng le Cambodia te hin achom beh khat na hitia asei uva, alang alanga vang hi border dunga hi bomb len tahtah ho hi akap uvin hitia chu civil mi ho hi nasatah in agenthei uve ti ahin, tua hi Cambodia gamsunga jong hi thupehna anei uvin, Thailand mi ho henga hi agangthei lampen a nangho jong nakichondoh diu ahitai. Injo le gal hi hung len hen lang hile naboi diu ahi ti a hi Cambodia gamsunga kona hi Thailand mi um ho jong hi anung sol uve ti ho jong hi mu ahi kit in, tu le tu a hi Thailand in jong F-16 kisonpi a hi, hita chu pan nasatah a lah jing ahi in, ahinla Cambodia te jong hin bomb len tahtah ho mangcha a, border langa firing abol pau hi anga nai pouve ti ahin. Hita chu nasatah a hi Thailand sepai ho hung lut thei louna ding le border ahin nai thei louna diuva hi Cambodia ho jong hin nasatah a hichi missile ho mangcha a hi, bomb len tahtah ho mangcha a hi, aphat chenga hi, hita hi akap akap jing u ahi ti pa chu ga het thei na diuva in sei u ahi in. Chule hichi Thailand le Cambodia kiboina chungchang a hi UN chan gei lhung ahi tan, UN chan gei alhun phat na hi European Union hon jong tweet ahin bol uvin ti chu thuseina ahin nei uvin, ahi thei ahile gal hi aban chalsah louvin, civil mi genthei dan ho veu hitin, hichiva hi mun khat a toukhom uvin lang, table khat a toukhom uvin lang, gam aboi ho chu table a seilhah tho ding go uvin, gal a imacha um ponte, hijeh a chu peaceful tah a thu sei uvin lang, agam hi koi a hi ding ham, koi a hi ham ti pa hi international law a chu hoitah a chelhahpi kit uvin ti a jong hi tepna ahin nei uve ti jong hi mu ahin. Ahile European Union ho hin ipi bola international law ahin sei u ham tile, hichi ho jong chu ihet thei na diuvin a map ga ve leu hen. Tu le tu a hi Cambodia le Thailand kiboina hi hichi lai lah hi ahi in, Cambodia hi ga ve leu hen a map a jong hi neo jo ahin, Thailand hi a map a jong len jo, chule a power langa jong hi, military power langa jong hi isei ahile, Cambodia sanga hi Thailand hi ichan ham khat a hat jo ahi ti jong hi iga het thei diuva in sei u ahi in. Chule seisao be kit u hitin, Thailand le Cambodia chungchang neocha ga sei be leu hen. Cambodia hi China in back abol chu. Ti chu, Cambodia hi China ho toh kikhut jop mo hi chu. Thailand ahi teng le chun, Thailand hi hetsoh keu hen, mi tampin itiham khat a vacation a che jong le Thailand gam, Bangkok gam kiti a, hita chu mi tampi che jiuva Pattaya beach ho vel a hi kiche ji ahi in, hita chu mi tampin hichi lai hi tour a jong aman u, foreign trip a jong aman jiu ahi in, Thailand hi Southeast Asia a dinga chu amin che loi khat jong ahi in. Chule hichi Southeast area, hichi area sung mong mong a tua map kahin vetsahna sunga hi ivetna hile, koi koi gam hat ham tile Vietnam ahi in, Laos ahi in, aban le Thailand, hichi ho thum hi hat chu. Hichi Cambodia ho hi military langa, sepai thahat langa hi Thailand toh te thei hilou hel hi chu. Hijeh a chu Thailand te hi US toh align khat ahi jeh uva chu US te hin F-16 jong chu akichohsah uva. Hita chu Thailand hon jong F-16 ho mangcha a hi pan alah jing u ahi in. Chule US in hichi Thailand ho hi align khat hi dungjuia chu amaho US ho toh kitho uva pan alah jing u ahi jeh a chu agam jong khangtou ahi in. Cambodia ho hi ahile China toh kitho ahi in, China toh partner khat ahi in, hijongle China ho chu ihetsah u ahi in, China ho hin a partner ho hi ngaina behseh lou, ahivanga chu nehdoh theina ding tohgon hi anei jing u ahi ti pa jong hi iga hetthem theina diuva hichi teni gam chungchang isei u ahi in. Aban le Thailand gamsung hi ga sei be dinga chu Israel gam tabang chu, Israel gamsunga jong khu ga ve leu chun kum 18 ahung lhin a pat a khu sepai training ho apeh uva. Hita chu amaho jong sepai a jao uva, kum ijat ham khat sunga ajaosah uva, hichi jou teng le chun civil a nung um kit u, ahivanga civil ho jouse jong chun thal akap thei kit u chu, hichi tobang type ma chu Thailand jong hi um ahi in, ahinla Israel gam a chu numei pasal um louva, hita chu pang jiu ahi in, ahinla Thailand gam sunga chu pasal ho kum 18 na pat na kum 30 chan gei hi amaho hin sepai na atohsah teitei u chu. Khuti ahile chun pasal atamjo pi hin thalkap dan ahe e ti ahi. Hita chu amaho economy i vetna ahilouleh, military langa ahat dan a power hi i vetna hijongle tekah thei jong hi behseh lou khat na hi um ahin, hiche a history masang lai peh a ana kidou jing uve ti pa chu neocha ga sei be kit leu hen. Hiche hi Cambodia map chu ahin, Thailand le Cambodia border hi ga ve leu chun hita hi um a, aban le hiche Laos ahin, hita chu gam thum kisuhtona ning khat jong um chu. Hiche kom tah a hi temple khat um. Hiche temple jong hi nasatah a ana kichuchu jing u. Ahinla, athusim hi i vetna hile, masang lai peh a chu sapkang ten hiche lai mun ho hi ana toupha u ahin. France hatna gam ahin. France in ana toupha lai a chu, hiche Thailand te lengpa hi Thailand ho history dungjui a chu hiche lang Cambodia gam sunga hi ana um ahi ti ahin. Hiche chu 1867 lai a, hita chu Thailand Siam kiti ho loi hi hiche lai mun a hi ana um ahin. Ahinla, hiche lai mun ho hi France hon ana toupha na gam u ahi jeh a chu Thailand hon thu nei talou. Thu anei lou phat uva chu aphat chenga hi Thailand ho le France sepai ho hi kiboina um jing. Kiboina um jing jeh a chu France ho hin ahipoi, tua kiboina ho hi boundary sem taute ti ahi. Hiche boundary hi ana kai u ahi ti ahin. Hiche boundary ana kai jou uva hi Cambodia hi ana kiform doh. Ahivanga chu hiche Cambodia hi masanga chu Cambodia kiti louva France occupied territory kiti hi chu France hon ana toupha na gam u. Hiche hi 1940 a chu border ahin sem u ta chu, border ahin sem uva ahile, injouva iga sei pen u temple pa hi, hiche temple hi Cambodia gam in ahin hop hita chu. Ahin hop phat na ahivanga chu hiche temple a hi atamjo pi Thailand ho Pathen houna ana hi kit. Tua hi India ten asei ahile Shiv Mandir ti a jong hi asei uvin ti chu Lord Shiva ho het diu ahin. Tua eiho gam sunga jong kithang mama ahin Lord Shiva kiti pen. Hiche temple khu ahin, hiche lai a hi ana um a. Hiche chu Thailand ten Pathen houna ana nei jiu. Ahinla, map ahin kai phat uva chu Cambodia gam sunga ana um ta. Ana um phat na hi 1907 lai a hi Thailand te hung nom talou. Hiche gam hi keiho gam ahin, hijeh a chu hithei ponte ti a hi 1930 a hi boina ahin sem u hita chu. Boina ahin sem uva hi, hiche 1930 lai a hi ahi teng le chun, Cambodia ana kiform doh ta chu, Cambodia gam ana um ta chu, hiche France hon ana dalhah uva Cambodia ten atoupha nung u ahitan, hita chu, 1930 a boina ahung um jing phat na hi 1954 a hi Thailand ho hi isei ma bang uva chu ana thanei sa ahi jeh uva chu, ahat jeh uva chu hiche temple hi amahon ana toupha kit u. Hiche ahin toupha jing phat uva hi Cambodia ho hin athuche dan ho hi ahin sui, ahin sui le Cambodia dan dungjui ahilou le file um dan dungjui a chu avet uva ahile, hiche temple hi keiho gam la hi ngal a, iti Thailand in atoupha thei ding ham ti a hi ICJ a hi file ana bol u chu. Ti chu International Court of Justice tina ahin ICJ kiti chu. Injouva jong isei uvin European Union hon international law dungjui a chu chon uvin ti a ahin seilona pen u chu hiche hi ahin. Masanga pat na Thailand le Cambodia ana kiboi a jong chu hiche va hi ga ve leu hen, hiche temple ana kichu lai uva jong chu, ICJ in thu ana tanpeh a, 1962 a chu henge hiche dungjui a chu vote bol u hite ti a hi vote ana bol uvin ahile Cambodia langa hi vote ko amu uvin, Thailand langa hi vote thum bou amu phat uva chu ICJ te hin thutanna anei uva, 1907 a hi map dungjuia i vetna hile, Thailand hon dan dihlou tah a ana tophau ahin, hijeh a chu hiche temple hi Cambodia ho a hiding ahitai tia hi thutanna ana nei uva. Hiche temple jong chu masanga pat a ana kiboi jingna mun pen chu Cambodia ho ana pehdoh u hita chu. Hiche ana pehdoh jou uva jong hi tua hi mun tampi hi ichan ham khat na disputed area a um a, hita chu Cambodia le Thailand hi kichu a boi jing u ahin. Ahile mun ijat um ham tile, mun khat, mun ni, mun thum, mun li, mun nga lang hi kichu chu. Hichea hi tuletua Thailand in aboipi kit chu ahile, a temple keu chu ahi tapoi. Hiche temple keu hilouva, temple koma chu gam ong khat um. Hiche chu 4.6 kilometer square, kilometer hi gam ong khat um. Hiche jong hi kichuna a hi Thailand le Cambodia hi aphat chenga kiboina um. Hiche keu chu hilouvin, mol khat um chu tua Thailand le Cambodia kikah a hiche lai lah a hi, a map hi ga ve kit leu chun veilanga hiche Thailand ahin, hiche Cambodia ahin. Hiche lai lah a hi mol um ahin, hiche mol chu kilometer 3 tobang ahilouleh 4 tobang ho hi ong kit ahin. Hiche chu kichu kit uva, aphat chenga hi kikapto jing u ahin. Ahinla hiche chungchang jong hi ICJ hin 2013 a chu ana tanlhah kit na. Hiche langse hi Thailand a hiding, hiche langse hi Cambodia a hiding tia hi ana tanlhah peh kit u ahin. A hiche bana jong chu May 28, 2025 a jong chu Cambodia sepai ho ana thi chu Thailand hon ana thapeh kit u ajeh chu hiche jong chu border area jeh ahi ti chu tua hiche lai hi Cambodia ahin, hiche Thailand ahin, hiche Laos ahi tiu ahin. Hiche a gam thum kimatna laiya jong hi gam ong khat um kit. Hiche chu kichu kit uva, ana kikapto nauva Cambodia sepai ho ana thi kit chu. Hita chu amani gam kikah a hi aphat chenga kiboi u ahin. Ahile tu chunga jong hi ga ve kit leu hen apoimo pen a, aha boina pen u chu hiche Kokut kitina, Kokut kitina pen hi ahin. Kokut chu ipi kisei nam tile, hiche island tile hen, tuikhanglen khat ahin. Hiche tuikhanglen chu kichu ahin. Hichea asana kimap pen hi, kimark pen hi imu diu ahi. Hiche laise hi Cambodia hon keiho gam ahi. Hiche tuipi hi keiho Navy ho chalena ahilou vaile, military exercise kabolna ho jong ahin tia hi asei u ahin. Ahinla Thailand in hiche chu hithei ponte. Hiche lai hose hi keiho a ahi tia jong hi. Hiche ocean ho nasan gei jong hi kichu uva. Gam teni kikah a hi aphat chenga hi kikaptona um jing chu. Hiche keu chu hiloun 13th century laiya jong hi temple khat ana um kit. Hiche temple jong chu 153 square kilometer hi kit. Hiche jong hi kiboina um jing ahin. Hiche 13th century laiya kiboina hi 2011 lah a jong chu hung pong kit na, amani gam teni kikah a jong hi boina ana um kit ahin. Hita chu, gam ong kichuna ahi, hiche gam teni hi tu chung bou a hi boi ahipon, masanga pat na hita chu ana kiboi jing u. Alangkhat langa Cambodia, China in ahin til teng le, aphat chenga kiboi u, ahilouleh US in Thailand ahin til teng le, hita chu kiboina hi um to pehpeh a, tu chunga jong hi hung sosang kit ahi ti pa chu ihet theina diuva neocha ihung kihilchet theinau hiche chan chu hintin, tuhin Manipur gamsung gasei kit leu hen. Manipur tia ijaosah jing nalai jeh uva chu isei u ahin. Tu le tu a hi gave leu hen. Milong hon eibolna ho hi ihet soh kei u ahin. Amaho hin illegal migrant tia jong hi eiminvo. Aban le narco terrorist tia Meitei hon asei sei hi amahon jong asei uva. Hita chu ngohna ibol u ahin, ahinla tuni news kavet le alangkhat na kakipah lheh jengin. Amahon hitia ngohna jat chom chom inei uva, ilampi nasan jong eikhahpeh nung uva, tunia amaho ahin matdoh u chu kavetna hile, hiche hi Pathen in abanbana mi phalou ho hi ahin sosal e ti pa chu kamun. Hichea hi amaho hin sabon khum 273 jen aman uve ti hi chu. A KG a hisap le KG 3 le keh lang lhing hi chu. Hitia chu uma, aban le mi li bou amat vang uva mobile sagi ho. Chule gari ho jong aman uvin, Creta ho jong aman uvin. Hitia chu amaho hi nomtah a, akigot dan pau hi Pathen in aphal lou ahi kati ahi. Kuki chate isuhboi got uva, ahivanga hi guhthim cha ahi, amaho hin kigotna nasatah anei uva, drugs tampi joh ding, sum tampi mu teng le thal joh ding, hiche teng le chun Kuki chate kichatna dinga hi natoh ding ti hi amaho tohgon ahin. Ahinla alamlhah nau hi Kukite gam bei a hi kalamlha thei pouve ti hi ahetdoh lou ahi. Hijeh a chu tu chunga hi Pathen in amolphouna diu tah khat ihin gonpeh uva, hitia chu ahin bol hinte ti jong hi lunggel aumin, aban le amatdoh ho jong hi gave leu chun amin ho, mi li min ho jong hi akijih in, amasapen nu hi ahile, nu ham pa ham hi, 31 nu ahin, kum 31 ahin, anina nu hi 34 ahin, angana, athumna hi ahile chun 29 ahin, aban le alina hi ahile, hiche hi alina pa hi 52 ahi. Achapang umlou ahi. Aban le ateh jong jaolou ahi. Akhangthah ngen, abol thei lai ngen ahiuve. Hiche ho ivetna hile, tua hi ichenkhompiu Milong ho hin eiho hi suhboi ding, chule amaho hin chance lahna dinga hi pan ala jing uve ti jong hi mu ahin, tomtom sana atiu Meitei pa ho. Hiche pan ahin sei ho ho, Meitei ten athu lah lou vang uva ho, thudih tahtah ahin seidoh e. Tu chunga jong chu aman asei chu, Tangkhul ho toh Kuki ho nakiboi lai uvin, Meitei ho akikah in kahung kijep uvin, chamna kasem uvin. Ahinla tu chunga Kuki le Meitei kiboina a hi Tangkhul hon Kuki le Meitei kikah a petrol nasun bebe uve ti hi chu. Ameikong pa chu phel ding go talouvin, mei aha kon cheh theina dinga hi Asang Kasar kiti pa hin petrol asun bebe jing hi kadeipoi tia thu aseina pa ho ina mu diu ahi. Atahtah ahin. Tu chunga Milong ho pandan hi, alungthim set dan u hi, khat le khat, community khat le khat kinahna a chu chamna sema pang diu ham iti ahile, tua hi Nepali ho nasan gei jong atilu, ajat jat hi ahin tilu va. Hitia chu Kuki chaten athil tup mu, athil thum ho hi amu louna ding tei tia hi bol thei chana hi abol uvin pan ala jing uve ti hi mu ahin, hijeh a chu kanam mite ho ipan khom lou ho ahitai. Amaho apao kiheto lou ho bon nasatah a min khat janga, Naga janga, hitia chu apan khom thei uva, a Naga tahtah hon bon support lou hila, hitia chu mi min mangcha a akipun khom thei uva ahile, tunia eiho Kuki chate, Kuki min mangcha a hi ipi bola ipan khom thei lou ham? Aphat chenga ipi bola Kuki chu modified ibol jing u ham? Kuki ihina pa joh chu hoitah a pom u hitin, pangkhom leu hen, ipi bola ihat lou diu ham ti pa hi kaseidoh nom in achaina. Hiche tobanga ichenkhompi hon kigotna anei uva, thangtomna anei uva, eiho suhnemna ding le eiho lolhin louna dinga tohgon anei pau hi tuni chan geiya ipi bola ihetdoh thei lou ham ti pa hi isei tengle ilunggel ana in. Hijeh a chu kanam mite ho khang u hitin, ichenkhompiu ho lunggel ahoi tapoi. Eiho jong ipankhom lou uva, itha ijet tha kit lou uva ahile, eiho le eiho kikah a hitia boina aum jing ahile, mi noise vang ichan diu mong ahi ti pa hi ihet theina diuva achaina iga sei thei u hintin, hiche chan chu Thailand le Cambodia kiboina chungchang le igamsung uva thil hung ho neocha update ihin bol thei ho hiche chan chu hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.